umuwi ni Bok? Saan? Wala, ano. Ba't umuwi? Nasa trabaho na. Ha? Nagtrabaho. Ba't umuwi siya? Ano? Siyempre, umuwi. Nakukuha ng tao? Nagpakita sa ano, Ha? sa mga anak lang. Akala ko nakuha ng Ang tao. trabahador. Hindi. Ano lang, Nagbabawas daw sila eh. ngayon. Ewan ko lang. Hindi pala sila magkasama. Kasama sila sa kumpanya ni Epoy. Kaya lang paggabi si Epoy. Panggabi. Buti na yan, doon si Epoy para maganda nga din. Mami! Wala dyan. Wala. Yung nakausap mo? Bakit saan kayo pupunta ni Naomi? Kunin niya daw yung ID niya. Kukunin niyo yung ID? Saan? Sa Sa flyer. opisina? Dyan lang, sa playa? Bakit yung ID mo? Dati? Mali daw yung nakasulat na date ng birthday niya. Mali ang date of birth. Pinabago. Ano ba ang date of birth mo? Kumusta na si nanay mo? Kumusta na si nanay mo? Ayun, minsan sinusumpong rin naman. Inorbo naman. Ano ba ang date ng birth mo? Ano daw yung date ng birthday Ang birthday mo? Anong date ng birthday mo? 12. Anong birthday mo? Doon, 11. May, yan nakalagay. Nakalagay May. Birthday mo ba November 12? Oo. November 12 ang birthday mo. Oo, bakit? November 12 na ngayon eh. Happy birthday pala. Nag-aantay ako ng Birthday niya nga. Pag dumarating. Alam mo naman. Happy birthday surprise yan. Kakakanta na lang natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Carmen. Ayan yung kanyang mga apo. Dyan, doon na raw tayo. Kailan yun? 14. Sa 14 na ang mga senior. May ayuda. Kulay damit mo. Kaya may kulay pula. Bakit kami sa kanya 14. Hindi pa. Saan tayo? Hoy, baka mahulog kayo Boom, boom, boom. Andito na. Mga apo kulit. Saan ka pupunta? Uwi na. Uwi ka na. may handa yan. Oo, mamaya. Mamaya pa. Mamaya yan. Birthday pala ni Carmelita. Alam mo na mga yan. Happy birthday, nanay! Happy birthday! Kanta mo man. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! 12. Happy birthday, Nanay Carmen! 77 birthday na po ni Carmen. Ayan bumabati rin yung mga alaga kong pato. Happy birthday daw, Carmen. Happy 77th birthday. Yun bumabati rin yung mga... Ayun. Ayan si Lolo Deng. Kumakaway-kaway pa. Happy birthday din daw, sabi. Happy birthday, Carmelita. At ayun naman ang kanyang anak na si Christopher. Happy birthday din na, sabi niya. Uy! Si Manoy. Manoy! Uy! Ano yung dala mo? Manoy! Ayun.
Punta ka natin sa kabila. Ayos ah. Ayun oh. Ayan si Manoy oh. Dadalhin daw niya yung pampansit mo. Sige. Ayun. Happy birthday, Carmelita. Oh. Ano sabi mo? Happy birthday, Carmelita Ah, Valdez. Carmelita. Ayun. Cutter pa more. Ayun oh, at ito naman yung kanyang mga apo. Si Saikay, si Ker, si Bam Bem Bem. Happy birthday. At si Syra. Ayun oh. Dito, Ayun oh. hindi mo na kumain niyo. Ayun oh. Kumain na, napagluto ako nagluto. Okay oh. Birthday Nanay Carmen. Ayun oh. Hello, happy birthday, Nanay Carmen. Hey, happy birthday to Nanay Carmen. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanay Carmen. Birthday. Yun. Yun. Ayos na. Kay ano yung kaya yung sino nga to? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Carmen. Happy birthday, Nanay Carmen. Mabatiin nyo isa. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nay. Yeah. Happy birthday. Ayun, no? Okay, happy birthday. Okay. Happy birthday. Birthday na. Ayun. Hindi na ako maano. Hindi na ako pasok. Okay. Ano wala tayong picture? Oh, say happy birthday. Oh. Okay. Happy birthday. Ay, happy birthday! Happy birthday! Wala bang cake? Happy birthday, nanay. Mag-iingat ko po lagi. Mahal Sino na ba mahal ko nanay namin. mo? Nanay Carmen. Okay. Maghuhugas ang plato. Hoy, dahil birthday daw niya ngayon, maghuhugas ang plato. Yes! Happy birthday, Nanay Happy birthday Carmen. Happy birthday, Carmen. Hoy! Hoy ka na, Noy! Ayun, oh. Nangyari naman sa akin, ano, baga. Sa akin na baga. Ayan. Uwi na lang si Nonoy. Uwi ka na, Mama Noy. Ingat, Manoy. Ingat. Ingat. Isa ko may kibo. Hindi ba sakit ako sa hospital ako? Yung parang asukan. Kaya pag ganyan. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay Carmen. Oh,
Happy birthday, Nanay Carmen. Happy birthday, Nanay Carmen. Happy birthday, Nanay Carmen. Happy birthday, Nanay Carmen. Tingin ka dito. Ulit. Oh, Happy birthday, Nanay Carmen. yo. Happy birthday, Nanay Carmen. Yes, happy birthday to you. Birthday, Nanay Carmen. This poor girl was selling Birthday, burger Nanay buns on the street when a boy Carmen. approached Oh, her di and niya said he was mabigkas. hungry. The girl offered to feed him. The boy replied that he had Di niya bigkas, di ransoy. Bulol. Yung ano, Happy birthday, Nanay Carmen. Lang. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanay. You. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanay Carmen. Kawa. happy birthday, Nanay Carmen. Hello.